Salveto ne slegionari. Hai che sparso di boni un quinto paro Stefane. <laughs> Quinque horas nos gardimos de la Taidio venimus, puto. In firi non potes. Saltem apud me, et te, et fortasse duos, tres ve alios, qui etiam nunc auscultat. Ah, jocor, jocor. No Beh. Nos credo, sesce, plusquam <coughs> sescento singulis mensibus, en in vero mille omenes audiunt mm. nos eh, singulis mensibus. Itaque... Laudo! Sì, credo male, itaque, sì, multadiscent de ponetica. Eh, volentes, nolentes, vei. <laughs> Itaque, ehm um, tu um, eh, credo te um, citaturum esse uh, e a inscriptione cuius um, eram um, saeculum erat fortasse uel quartum al quintum. Bene. Ehm um, cuto. Bene, mostra no. Mm. Eh, eram eram ehm uh, esta ec basilica ad modum clara apud Romanos e fortasse et apud non Romanos eh, cui nomen mm, dicata divo eh, Paulo eh, no. Roma e Certe eh, vocatur eh, basilica di San Paolo fuori le mura ergo basilica divi Pauli extra Moenia eh, ad moni clara est et propter Barocum stilum, barocum vel potius neoclassicum atque eh, um, atque propter uh, alias quas dan res exquibus, uh, exquibus tituli multi uh, servati apud uh, claustrum eius dem basilicae Mhm. Mm ehm uh, multaro etatum sunt etiam sarcopagi etruschi. Mhm. Mm eh -hmm. uh, titulis carte etrusca lingua ex et aratis. Sarcopagi et etruschi. Sarcopagi non sa è sa sempre in kindres. Saxei. No, oh, okay. non semper. Eh, uh, sono tetti mm. a sarcofagi, sono sono sarcofagi. Ah sì, per uh, te. Uh, saxei, Saxei eh uh, inscriptis. Avemus, avemus non nullo titulo Etruscos eh uh, qui vos utamor in uh, sermoni etrusco discendo et multi mm. Uh, ex titulis ex sarcophagis. Mhm. Mm. Mm oriuntur hmm. Uh, sunt ergo interos titulos sum quidam aliquot uh, recentio recentiores certe in quibus multos invenire potes errores hmm. grammaticae latinae, e latina eh? maximi quidem momenti eh, uh, qui a um, bene optime illustrant poetic et temporis eh, quod tempus puto inter tertium et sextum post Christum natum saeculum s hoc puto quia eh, sunt certe titoli cristiani, ergo non non puto tempore diocletiani Uh, fieri posse ut uh, inscripti sint hi tituli um, certe post Constantinum et probabilius post Theodosium ergo uh, post quartum saeculum est interos titulos uh, si, ignos fumabam eh, <laughs> <laughs> unum tibi est vitium uh, amice Ah, oh, multa. No, no, no. Uno <laughs> so. Non ita est multa su un vitia. Mm, omnia quo possum. Omnia quo possum. Per <laughs> <Vere>, frure... <laughs> eh. eh. Eh, tuam des hoc tantum velimus si alis uh, vitis fruere. <laughs> <laughs> dabo dabo. Eh un quanto un quanto la quanto la dabo. Ehm um, est titulus admodum pulcher admodum uh, dig, admodum dignus de quo loco e eh, qui inscribitur marche requescas in pace mm, si mm, et singula litteras eh, eh, uh, eh, eh, quod est maximus id est et in quod est maximum momenti est comodo inscriptus sit titulus quia mm. E scriptor eh, quo damodo commentus est novo modum un scribente mm. linguae latinae eh? eh, et, eh, ja. et mm, deve va ad modum eh, intelligence weer ad modum eh, laudandus qui a mm, et qui usus est il no qui a antiquam antiquam litteram si. mm, iterum in grasca eh, uh, uh, dicevam uh, eum etiam habere lectores futuros qui intelligent etiam tales litteras nec admirendur uh, itaque significat fortasse corrente messe orthographiam saltem apud eum et alios clericos habere nestio. habere habere significat aut ipsum commentum esse aut mm, abalio Audalium quendam commentum esse sed mm -hmm. vulgatam vulgato esse eh, esse mm. scrivendi e eh, et antiquam escapit litteram ex alfabeto mm, eh, traditionis mm. traditionalis eh, ex mm. alfabeto mm. traditionali eh, q sì. littera quae utskis eh, <laughs> plane fere mm. usu caret sì eh, uh, quod ad phoneticem pertinent usucaret possimus etiam uh -huh. sola che uti eh, uh, qui a non nisi che adjuncta v est ergo mm. sana nos inter qui et cui id est um, diptongus vel monoptongus cui et cui et dicimus litera um, cui id est Q anglica eloquente. Mm, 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 mm. <laughs> Ut vocat. Eh, eh, e son qui son qui da Ita qui da Italy non bene litterati, eh, qui scriban cui id est dativus casus pronominis che tipo l'uomo mm -hmm. cui ho dato il libro homo cui mm -hmm. libro undedi per errore scriban qui littera, q est, mm, error um, ad modo ad modo paulum diffusus um, uh, frequents in uh, in scholis uh, ipse, mm. ipse quoque ipse quoque in venio discipulos qui mm. qui tales mendas faget mm. Um, uto di dest mm. e eh, faccio singulas litteras et est marque marque scribitur scribitur uh, q mm. e eh, eh marque bene ergo inscriptor ita ergo inscriptor eh, uh, antiquam litteram q capit et pro kappa usus est. Et antiquam litteram K capit et pro C usus est. Ergo Marche, per analogia ex nominativo, mm, cederisque casibus, uh, mm. preservavit non palatalizzata velarem, ergo Marche per Q litteram scrivitur, Marche, Mm -hmm. Fac interpellam, Fa. am, amice, gnosca, quia volvi um, um, uh, be, auscultantes uh, vos potestis. Ego, in animo habio, ut, in pellicula huius acroamatis, in tubulo, imagines et scripta imponam, sed si vos nunc ipsum tantum modo per uh, nescio, um, per... Uh, e a podcast applicazione Auditis non potessi scrivere et ergo ego scribam m a r q e non non che è s q e ma che a litera q u q i q u e q u o d q u e et un alia vocabula requescas idest r e q e s q a s in n p a q Pace p a c p a anglicae e id est pace anglicae anglicae etiam litteras nominabo qui est difficile etiam nobis angloponis intellegere interdum litteras sono recto latino m a r q e r e q e s q a -S, s i n in p a c e pace well pace bene dixi pergamite e idunum addendum est quod uh, as in verbo recescas uh, redintegratum est a me legenti qui ha uh, in in titolo in ipso lapide, non nisi recesc mm -hmm. legere potes ah, uh, okay. um, ergo mm, fieri potes tut sit imperativus modus recesque mm. aut uh, uh, aut subjunctivus modus recescas Uh, mm -hmm. in in titulo m, parse parsea quae uh, ultimas verbi litteras continebat decidit uh, vel mm. erasa est vel non memini ergo m, non legebatur uh, poteras um, uh, uh, mm. un legere requesc ergo legebas marche requesc in pace Um, mm. sed nullius est momenti hoc, oh, quia uh, aut mm, erat imperativus ergo reques in eo casu uh, per analogiam tanquam marque ex marcus marcum uh, etiam reques ex requiesco requiescunt uh, et ceteris aut quod esse subjunctivus ergo requescas sine palatalizatione mm -hmm. uh, utroque bono significat esse c nec C, nec alio sono che uh, ut ut idest uh, ut ut iderat ut ut iderat che mm -hmm. uh, erat et non che sed uh, nomen pacis mm -hmm. per litteram che scriptum est ergo mm -hmm. pace haec uh, hoc discrimen haec distinctio tam tam accurata mm -hmm. inter sonos uh, erat pare esse bene confetta atque firmata intra id temporis ergo si erat quartum quintum sextum saeculum eh, quodcunque quodcunque saeculum esset intra id temporis eh, bene mm. c ante e et i facta erat c et um, et mm. c ante a o u m, erat C. quod ad g nescio nilim veni inter os titulos sed hic titulus oculos meus stat in mm. convertit quia uh, eh, tam tam accurate mm. scriptor distincterat eh, mm, et discrimina erat inter inter c, et mm. c usus littera mm. q Uh, Alliudestali um, um, quantoli momenti in octitolo, quote uh, analogia potest, palatalizzazione, uh, obliterare mm. annihilare, ergo marche non erat marce uh, et fortasse rechesche, non erat rechesce mm. uh, qui a uh, fortasse erat e fortasse erat as. sed quid quid mm. aderat c abemus et non c ego q abemus et non c uh, well si mm. va ultis che incredibile yeah. visu eh, cum cateri titoli qui circunstabant qui titulo uh, plane an, satis anti, satis antiqui videre entur non puto quintum vel sextum non puto tan seram esse tan sero esse un titulum uh, puto mm, tertium quartum vel saeculum puto ex terti o quarto vel saeculo mm. post christum natum mm, itaque sic et at atque postmus eh. etiam apud appendix probi appendix probi nec non apud flavium caprum um, florentem saeculo altero post Christum natum, scribentem exempli gratia ni... non... E, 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 reprobavit Flavius Caper grammaticus eos scribentes a uh, facem pro nonne? Uh, itaque, it equit sig... Sí, et quid, sic, quid significat, significat um, pronuntiare saltem sono uh, in palato, id est non non in hoc saeculo Ides in autoro saecula pos natum apud Flauium Caprum, atque apud alios eiusdem saeculi uh, qui legevan, scripta. Fortase non onnes romanos, sed dicamus um, id cod the audience, huius grammatici, anglice dicam, um, intellegere et pronuntiare non faciem, sed faciem, faciem, aliquid, a faciem fortasse em solidam, nescio, sed... Cia, et das i uh, hic sonos, ego quia auscultantes nostri ehm for non uduntur nisi sunt sint non uduntur eo sono greco di erni exempli Graechi, gratia certe. si sì, ego e qui tema appunto mm. grecos um, antiquos habere sonum um, nostrum e eh, hodierum, quid nostrum eh, graecorum hodiern mai eh, quid eh, bene dis describam qui est uh, implicita res et uh, difficilius et amangli um, quae vel itali vernaculo sermone explicari ita quid uh, velim uh, dicere ego velim dicere eh, habemus vel aria e velum codest ubicca et ca sonant non ne apud nostras varias linguas vernaculas tunc habemus eh, africata sul africata em eh, in palato, id est c et g, et habent nomen eh, aliud, sed dicam africata eh, in palato, palatisata per um, simplicitate. Tunk est aliquid intra, et graeci hodierni, qui sunt admodum auscultandi, si volimus, vel graece, vel fortasse, romaniore, eh, romanius sonare, Uh, dicunt exempli gratia id quod caput dicitur lingua graeca antiqua vel well, uh, etim hodierna um, quod est uh, kephalos id est ke kappa et e kephale ke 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 vel uh, well, um, uh, vel well, kephale mm. est litera phi litera phi um, ita quae quomodo sonat non est che, sed est in palato che, che. quasi ka plus iota sonat sed non est et es, similes est intra sane e okay. non tb mm. non tb mm. step on ex, ex <laughs> <laughs> tu... <laughs> <laughs> eh mm, to che ma ve um, exempla fereva ex ode in vocabulo to che mm -hmm. fali uh, quod est antiquum uh, che fa che fa lion et che fa che fa lion per questo mm. capitolo Uh, che palai uno mm, che, che pala. se mm, etiam mm -hmm. apud antiquissimos iam quia exempli gratia uh, gamma iam factum est uh, vel well, ia inter vocales um, uh, in uh, priore est digamus est e et i quia um, propter errores orthographicas etiam apud Uh, tempus ciceronis et postidia quia habemus non legis sed leis exempli gratia quod sibi uh, vult du dicis uh, su si legis legis ita iam novimus em am um, palatisationem horum grammatum graecorum facta esse am um, itaque, quid velim dicere vel ego velim dicere s, apud tardos argenteos classicos romanos exempli gratia apuleium tacitum aulungellium ehm um, mi vide et apud flavium caprum saltem non diutius faciem vel faciem vel faciem faciem aliquid iam factas facie quod comperto ambebus etiam exploratum ambebus propter ea quod apud um, romanianos et i qui in romania hodie uh, habitant in dacia e i, i utuntur eisdem uh, son, sonis atque vos itali id est uh, utuntur um, uh, C et ge, non habio exemplum, uh, gemma, utuntur, quidem. Utuntur. Etiam utuntur... Et im, utuntur... Mm. Cer, cerul, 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 cerul caelum. Sì. Si. Est, um, mm. Il cielo, cerul, cer. Jo e eh, abent eh, j uh, ah, pro j in Mea iota. Mea valde ed... hoc interes, quia non est... Um, Uh, eh, eh, esta Sed abent g, sed abent g pro g et Recte, g sed pro sed est, est confluxus Evo... apud uh, italos cum vos il gioco et um, et giorno et cetera est. in unum sonum uh, fecistis dum apud romano uh, romanianos dica apud tacos romanianos um, i ut untu, habent discrimen inter g ut apud gallos vol francos joc quel joc. jocum significat joc et uh, si, sic valde sì, si, valde si, me si, interest yes. Si. significat quae mi opinione etiam hos sono fortasse extare eo quidem tempore se itaque quae eh, rogandus nobis si velimus sonare qui coronianum olere eh, aetatem classicissimam prim, eh, primum saeculum ante christum natum putantum stepane licere ut graeci sonans fortasse non ce, non fortasse non facere qui cross forte se facere de che facere qui putas tu mm, puto se tu non lo corri sei amore eh, non è spera assurdo non è spera assurdo mm. rivus eh, ne qui abbiamo abbiamo documenta ut vel negemus, vel al firmemos mm. se eh, tamant eh, tam sunt ai ones uh, che in, in, primis di che non esse non posse dicere quantum temporis Dura, dura verit mutatio ergo uh, potest mutatio esset ad modum cheleris potest esse etiam mm. lenta uh, ergo si lenta mm. fuit fortasse chichero iam facere dicebat et inter primo ul mm. alterum post christum natum saeculum facere facet uh, factum est facere mm. facet ut abemus in Romania E, mm, uh, sì. in italia mm -hmm. se fieri potest uh, m, aliquis portas por, posso, men, posso mentire fingere che tipi responsurus mm. sit uh, conservata assertor, conserva, assertor conservativa e con giusta pronuncia pronunciazionis quodad faciet pro faciet uh, idest non fuis fortasse questi liquistiche non fuisse Eh, poeticum mm. paenomenum sed eh, grammaticum vel morphologicum ut linguista dicere solent paenomenon id est eh, explico mm, fortasse col Flavius Caper eh, reprobat non in pronuntiatu non in latione est sed in morphologia id est, id in, in uh, fieri fieri mm -hmm. fieri potestut qui scrip qui scrib qui scrivere uh, mm. facet pro faciet non quia faciet pronuntiavant uh, sed quia facere uh, verbum tertiae coniugati ionis mm. non mixtae coniugationis esse putabant ut scribere dicere ergo etiam facere ergo scribet dicet mm -hmm. facet uh, ergo fortasse Pronunciavant facet e scrivevam mm -hmm. facet. Certe un mm, haecus contra-argumentatio. Mm. Sed mea, mea contra-contra-argumentatio? Es. <laughs> uh, nos italiche odie dicere che io faccia mm. che tu faccia e non che io faca che ah. tu faca. Mm. Uh, ergo. hack palatalizatio, o mh, pertinenti a verbi ad uh, coniugatione mixtam, mm. -hmm. quae dicitur servata est servata est mm. -hmm. itali che autem quia contra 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 argumentatio fuerit <laughs> quia <isp> <laughs> hispani dicunt non agas mm. Mm, mm -hmm. Agas, ergo Non, non il non ah, ah, facas ah, sì non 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 fa non fa sas aliquid sed agas ah Haga, a ser beh, ago bene idi cum eh, se fortasse ex implicitate amper analogiam prima in persona id ago ego facio ago agas agas no lo no lo hagas Nespio. Bene, sed sed bene, sed uh, sed illi dicunt hago. Mm. Di, dicunt ne hago. Hago. Bene, ergo ex faco. Sì. Ergo, ergo uh, ex analogia verborum tanquam, scribo, vivo, dico, mm. scrivere, vivere, dicere, mm. facere, faco. Ergo fieri ipotes tut Pud Flavius Caper eh, uh, revera improbet non sit qui adicant faciet et scribant mm. facet sed quod ipsa re e er, reapse dicant oh. facet ut ispani odie ut ispani odie per dicunt faco wow, ergo pago hec right. contra hec contra argumentatio hec, hec, hec esse potes contra argumentatio uh, mm. et oppositio ei rei re, quam tu DICIS. Mm. Uh, sic sì, multiam audiente mm. Si noster quia um, adius centurio huius um, legionis essane a uh, iulus qui et si sì, non non ei displicet omnino res pronuntiationis sane iam dicere tille iam manus eh uh, in uh, ex ex uh, tollit in kailum dicens ah ego no lo non lo curare si si, est, si tot sint uh, disputatio est e re antiqua Etiam iam alli qui sunt fortas et itali exempli gratia qui quasi soli i trinisi cattolici, utuntur uh, italico uh, sono vel well, um, in italica lingua latina fortas et dicentile et uh, utamor ergo pronunciazione uh, italican, nec uh, nec curare te iscribus um, quid iis dices ul dices probo probo frustratione in un modo quantità in un modo quantitate svocali in un modo quantitate svocali ah, se i provo. sunt multi coque se qui si. dubitant id esse uh, Eh, <laughs> uh, eh te cum sto aliud est addendum vero habeo coram eh, uh, citationes hm mm? sed ipse ehm, um, ido, mm id dicere volo ipse non nunquam italico pronuntiato utor semper autem eh, uh, vocali un quantum romani o che sonare romano Ego qua sento ortibi qui a hodie ego welim eh, proponere auscultantibus. bus e eh, qui bosonis ligere uti um, sed prius quam id faciemus welim legere apud ecce apud quintilianum habio uh, hanc et ego etiam mitam per Skype ut legas tu quoque um, me quoque recitante ecce va ah, bene prae -de -de -de. Um, nam ca kappa id ca quidem in multis in uh, in nullis verbis utendum puto nisi uh, evanuit evanuit so, e, evanuit scrive evanuit o deves Uh, bene, bene, bene. nullius eh, momenti. Nam che K, des quidem, in nullis verbis utendum puto, nisi quae significat etiam ut sola ponatur. Hoc eo non omissi, quod uh, äh, quidam eam quoties a sequatur necessarium uh, credunt, cum sit ke litera, quod omnes vocales vim suam perferat. Ego velim uh, hoc adere litera ke, apud quintilianum, omne ap, ante omnes vocales uh, vim suam perferat id est uh, significatio est uh, littera c anglice letter c la c italica c la lettera c uh, semper eodem sono saltem ponemate uti fortasse ponetiche mutatur fortasse che graeke o dierdi non uh, animad vertun se agrekie sed ca, ali in nokis sed significat quintilianum um, planis verbis di cre litteram ke recte valere em eh, um, eh, e an, eh, and habere et ve fortasse in palato fortasse che sed non apud quintilianum che atque etiam habeo mm. apud prisci, um, um, priscini, priscianum, como do latine, prison, <laughs> uh, cu, eh, qui eh, anno uh, quinqua, quingentesimo, quini fallor uh, florvit, ille scripsit, quam vis en varia figurat, var, vario nomine sint K, id es K, et Q, et G, tamen quia unam vim habent, unam vim habent, tam in metro quam in sono pro una litra accipi debent. Sic, et hic mm. Et, et hoc est saeculo quarto vel etiam sexto post Christum natum, quod etiam quadrat cum, scrip, cum uh, ea papyro quam viderimus tu et ego, ubi nuntium scriptum litteris graecis, e priscianos nescio Sì. unde Spiritus. veniret fortasse Romanus vel Italus vel afer uh, foret nostin tu sed mm, dicamus no, Italum esse no, no, no. vel saltem no. eodem sonuti, uti atque ali Romani e, eustem regionis Romani. Um, itaque um, ehm, sed ego pro certo abio secundo me eh, in daco Romanica lingua in alis um, locis Rome, uh, Romano imperio uh, cadente, iam ce apud non nullos homines extare. Sed frixiamus et omnes grammatici non latine discentibus locuntur, sed latine mm. loquentibus, e latine scrivere volentibus mm. locuntur, ergo si frixiamus commone facit? Uh, unum abere, mm. una abere vim litteram che e cu e ca hoc est quia in rebus non habebant aderant multi locutores qui male scrivebant, qui a eh, uh, mm. utita di male loquebantur mm. sub grammatici praescriptivi non descriptivi ergo descriptionem ex praescriptionem sumere debes si digit priscianus cave lector quia hae litterae una mm -hmm. habe huim hoc fit quia lectorille probabiliter ne nesciebat quomodo bene hi his litteris mm. uteretur, et utendum esset ergo ex, expliciani verbis intellegere possum aliquid interfuisse inter as litteras iam tunc temporis mm. rischiani. <coughs> Quia si mm, si nil interesset, si nil interfuisset, ipse nil dixis. Se loquitur de, de ortografia? Loquitur, uh, non loquitur prischia. De ortografia, sed retro ortografia un po' netiche est. Si nil, si nil interfuisset in po' netiche, nil dicendum esset de ortografia. Mm, loquitur non loquitur prescriamus de de b de f de s ehm um, nescio de alis litteris quarum sonus mm, minime, mo, mo, hic, hic di, est, dicit um, eh, est unus sonus quod est ca sed tria ha, habemus grammata ca, cu et ge sed unum sonum faciunt um, haec tria grammata pro una litra accipi possunt. Sed cur, bene. Eh, Esco questo ortografica? Quid quid exempli gratia, quid exempli gratia dicit de u, lettera. Ipse Priscianus. E credo Ipse et ille de Willius Longus de aspiratione locutus est. Itque et uh, novimus in uh, altero saeculo post natum licere v vel v, aliquid um, fricativo am fr em um, priscianum oportet in manere sed em um, non habeo cora rogas cur mm. uh, rogo quia uh, videndum est, utrum priscianus de solis dubis litteris uh, loquatur id est de illis litteris quae pro mm. multis son instant aut quae singulae pro multis aut uh, quibus unus sonus multis litteris sit mm -hmm. est, idem dixi <laughs> de acre mm -hmm. ut, ut est uh, an an ut linguista odie faceret uh, de tota ponetiche latina a uh, corporalia. O uh, habio gravia, uh, verba priskiniani de vau. Bis nau dire in oscas. Uh, bene, è che uh, hab habio duas citationes et expecte god at te mitan uh, hi expero legere possis. Sed sic habet u um, vero loco consonantis posita et andem prorsus in omnibus vim habuit apu latinos, apud latinos cum apud aiulis di gamma di unde aplarisque ei nomen hoc datur quod apud aiulis habuit olim olim uh, di gamma id est wow vel well, vau ab ipsius voce profectum teste varrone et uh, digiumo, qui id ei nomen esse ostendunt pro quo caesar hanc fi, uh, figura mides Uh, di gamma scribi voluit eh, quod vis illi recte vi et tamen consuedo antiguo superare um, ehm alia est maioris momenti ehm um, di gamma aeolicum quod apud antiquissimo latinorum et andem wim quam apud aeolis habuit eum autem prope sonum quem nunc habet significabat pe cum aspiratione pe litera pe ut pater cum aspiratione sicut eam apud veteres graecus pro uh, pi um, id est uh, um, la lettera fi la lettera pi apud uh, graeco sed est uh, pi et pi uh, et uh, unde nunc quoque in graecis nominibus antiquam scripturam servamus uh, pro, uh, pi, uh, pro pe et ha ponentes, orpeus paeton, et cetera, orpeus fain, uh, faethon. Poste vero in latinis verbis placuit pro pe ha scribere. Um, uh, et cetera. Bene, significa... Bene, a voi me... Uh, sì. Offit via puto, quia di gamma aliud non est atque F latina. Mm -hmm. eh, qua è antiquis, in antiquis temporibus pro V. Sane. Et apu Claudium coque imperatore. Ia um, alpabetum, al, alp, alfa mm, et, et, et antiquius et, pi alfa ex etruschi sum simo sergo exempli gratia etruschi mm -hmm. etrusci, ipsi, in uh, titulis sui scotiens winum uh, mm -hmm. scribunt um, finum scribunt sì. Si. cum di gamma well uh, mm -hmm. f ergo uh, si ille dicit pro pe cum H s mm -hmm. eh, digamma Id est, quia uh, is P et A dicebat, sed F mm -hmm. intellegebat. Uh, ergo, F, quod erat V apud Etruscos, factum est F apud mm. Romanos, quia V non erat conematica mm. apud Romanos, at erat mm. apud Etruscos, mm. puto. Ipsi Etrusci autem mm, habent... Uh, plures quam una litteram pro mm. hoc sono exempli gratia eh, una litteram simile kipra mm, e opto mm -hmm. pro v vel mm -hmm. pro v et f mm, et, et ipsa octo in alis dialectis eh, ipsum oc, ipsic numerus octo eh, oxignum simile cifra e arabica e mm -hmm. numeri octo est pro eh, ph vel pro f ipsa um, mm. ergo ut ad ut revertamur ad um, ad mm. k, et c et et, et mm. k et q uh, eh, suspicor priscian et omnes grammaticos de solis litteris locutos esse quae plures significationes mm. avere possent fieri hypothesis priscianus commune fac eh, commune fecerit eh, loquentes mh, non servare eh, mutationes non observare mutationes quae tunc temporis fiebant sed semper eodem sono pronuntiali libres exempli mm. gratia eh, italiche habemus et surdam et sonoram uh okay. es si praescriptivus esse velim uh, romanensi che loqui volent romanensi id est uh, dialectos uh, fa... romae in urbe bene est si velim si praescriptivus esse velim romanensi che loquenti romanensi volenti praescribea praescribam semper surda est pronuntiare litteras es qua inter vocale sint. Uh, sed sunt qui uh, etiam vel well, non romani sint, vel well, uh, romani nunc sint, sed um, non romanis familiis oriantur, qui dicant rosa, chiesa, et similia, sed mm. non est romanum. In eo casu, scripserim. Hanc litteram es, unum abere mm. sonum semper ergo fieri potest tutum temporis c che littera et pro c et pro q mm. vel c fuisse et Priscianus et Priscianus uh, commune facere lectore auditore sum ne hac mutatio mm. sequeretur Utipse ipse ut ipse si non romanum romanensi che loqui docerem, et mm, ille de, de mm, del septentrionali Italia venire te, illi dicere eh, cave ne dicas rosa chiesa mm. casa se dicas rosa chiesa mm. casa fortasse rischianos como facit lectores ne dicant faciet dicere mm. et cetera sed facet mm. dicere e cetera yeah, ut uh, pronuntiatum ut pronuntiatum ut ita dico officialem defenderet mm -hmm. mm, sed sed certe hoc argument hoc ex ar, uh, hoc argumento ex est aliquantum forte contra no. palatalizationem sed Eh, hos titulos eh, in quibus mm, habemus eh, Q pro C et C mm. pro al, pro aliquo alio sono si, debet esse alium sono mm, qui fieri post est esse Q mm. vel C debet, debet esse aliquis alius sonus ne scimus ne scimus utron eset Q an C se debebat parest parest in fu, ehm, mm. un um fuisse alterum aliquid uh, eh, a mm. Ac et saeculum uh, eh, quodat grammatica un quodat lingua mm. pertinet eh, qui sc, qui host titulo scripserant non eran certe eh, arte mm. loquentes, non non lo quevanturitali che Minima, se lo quevantur la, latine ah, Eran nativi, eran nativi mm. latines eloquentes. Non erant vulgari terloquentes hispaniche, italiche mm. vel aliqui simile. Hi tituli Roma mm. provenium et Romae mm -hmm. sunt nuncusque et, et, et tun temporis pace erat pace vel pacie et marche erat marche, et riqueza erat riqueza et quo Okestian ego eh, animum reverto coque quia uh, videmus non esse ut exempli gratia ut um, i qui ecclesiastiche vel well, uh, italico pronuntiato ut untur Et non est um, di di current marce vel uh, well, um, aliquid simil simile simile qui a Marcus tung tung marche id est etiam marche digerent e eh, id est e amice amice marce requiesce se lo portate etiam amiche marce... Um, nescio al al eh uh, uh, ipse ipse di i, sì. ipse dixerim ipse qui den ita dixerim fultus hoc documento mm sì eh uh, quod est maximi momenti qui a est in uh, nativus locutor mm qui ta scribit ergo si scribit marche per cu litteram mm. certe pro cul dubio ille marche mm. dicebat sed si scribit pace perché litteram procul dubbio ille non pace di kebat sane mm, eh, pote, eh, potes dixis se mm. pace potes dixis pace se pro dubbio non di kebat pace haec causa cur omnino artificiale artificiale quem sent omnes uh, i pronuntiatum esse impositum sermoni latino si qui eh, exempli gratia habemus orthographiam et uh, po insana in lingua mea nativa patria qua est anglica si <laughs> <Betis>. <laughs> si si post duo saecula nil haberebus uh, praeter varia scripta nec pelliculas nec acroamata Anglice eloquentium per difficile esse um, well, uh, well impossibile velemus. nos wellemus um, tales uh, grammatici um, wellemus in eo futuro re um, uh, redintegrare singulis litteris um, agnos uh, notis exempli gratia unum sonum adere singulis litteris singulos sonitus singulis litteris ut faciunt ut fecit exempli gratia alcuinus qui um, apud carolum magnum e instituit Britannicum sonum. Go utitur nunc Italy scholasticae. Sed, sed Paolo um, difer quia non, non cena sed cena dicunt. Est unum discrimen. Sed em solidam habent et, um, et cetera. De, diquero. Ne, neque, native, neque native latine loque bantur. Um, fieri potest ut ex scripto mm. exaudito quam ex pende, penderent ehm mm. Um, certe autem in superiori nuntio in superiori colloquio quodam diximus em solidam rem fuis mm. Eh, aliquam non commenti qui aliquam rem e eh, ab alcuino inventam vel ab mm. quodam grammatico qui a vidimus et hoc res metrica maximi momenti eh, vidimus in uh, in metro in numeris uh, ms fuisse solidam uh, aliquando non fuisse solidam aliquando mm. ergo ut semper tibi dixi et tibi et talis amicis nostris uh, suspicor et um, fere certus sum liquidiorem fuisse rempo neticen mm. atque novis mm. mente fingere odie per et per quod demonis. mi maxime et quod mi maxime displicet linguistarum eh, est rigiditas et oro un quasi quodque sistema inter se coherens atque solidum <laughs> uh, sit quod quod non est in ipsa odierna Italia mm. Uh, si Mediolani eris Aliam lingua italica odi audies si uh -huh. Romae aliam in Sicilia. Aliam et de latina lingua loquimur quae sonabat in Africa, sonabat in Italia, sonabat uh -huh. in Gallia, sonabat in maxima parte mundi tun cogniti. Ergo quomodo possumus loqui de una phonetica latina non nisi si, sì, nisi forte de Cicerone 1 e Caesare 1 e de primo saeculo 1 Roma ipsi Roma ipsi nec in cetera Italia ergo consensum ab quid sibi vult mm. loqui lingua unius hominis vel duorum triungue hominum did, unius idio <laughs> in una in una urba in una urbe in una regione mm. uh, latina lingua est aliquid multo multo maioris mm. uh, ergo Mm, eh, ergo nec esse est liberi ores fiamus quod ad ah. mm. orthographiam eh, sum exemplum ex italica lingua no sabemos mm. exempli gratia verbum iocandi mm -hmm. quod odie quod odie non est uh, to make jokes uh, scherzare mm. mm. Eh, sed est ludere mm -hmm. Uh, dicimus io gioco ego iocor mm, -hmm. mm -hmm. uh, immo ego ioco cum mm -hmm. asterisco ante ioc <laughs> mm -hmm. uh, fortasse credo non qua scritto in latine ioco pro iocor e secunda autem persona singularis tu giochi et attimus ha litteram post che sed si angli essemus well, angli similes mm -hmm. uh, probabiliter scriveremus joci mm. sed pronuntiaremus giochi ut, i, mm. Mm, ut etiam tu iuste mm, merito fecisti exemplum vestrum anglorum vel anglice eloquentium sed et etiam mm. graeci hodie eh, pergunt scribere eh, tiuche sed pronunti antichi. Mm -hmm. bene eh, ead littera litera hi aliud m, alia sona tante alfa et epsilon ergo chaos sed tihi, mm -hmm. tihi. tichi tichi mm -hmm. et nihil mm -hmm. adunt uh, nullum gramma nullum Recte. vel gra grafema vel paragrafema adunt litterae ut significant non graeque eloquentibus aliud sonare h ante a o i eh, ante a e o mm. et uh, aliud sonare ante e et i ergo ha ko hu sed she shi uh, Sì, sí, nos, nos alem... autem nos autem sí. facimus nos autem facimus et scribimus tu giochi mm. per ha o significemus lege o significemus legenti pronuntiando s giochi et non giochi correcte o, um, probabiliter la probabiliter latine eloquentes antiquitus non faciebant eh, uh, qui a hac mutatio immutando, mutando in uh, in erat mm. ergo fieri potest ut marcus digerent et certe marcus digebant et marcum et marco sed etiam marchi marche propter mm. analogia sed semper scribebant eh, uh, sed semper scribebant marce marci Psic. sed populares scriptores qui semper conantur per litteras id quod dicunt significare mm -hmm. uh, ut ebantur littera q ut significarent mm -hmm. nobis um, significarent legenti marche pro marce hoc non est artifici hoc non facit artificiale it... uh, artificiale in modo un pronuntiandi italici simpliciter est uh, emendandus mea quidem et... opinione it, it... dic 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 Mea mm. quidem me mm -hmm. opinione non est marce di kent non est amice marce. Uh, mm. sed marche amiche pro mm. mh, pro marche et amica e mm -hmm. eh, uh, et aqui habemus documento cuius rei qui a eh, uh, hic scriptor uh, et mm, e certe multiali scripserunt marche scripserunt requesque vel requescas mm. ergo uh, ergo analogia semper est operativa in omnibus linguis sic sì, ut ago etiam, ut est apud hispanos ut in nostra ut hispan eh, ut est nostra lingua italica et, etiam etiam parest fuis eh, in in lingua in lingua latina ad modum recte te um, puto monere cum pace apud marche videmus quia per analogiam pax habet unam formam in uh, in uh, casibus alis. Id est, uh, si... Bene, uh, sono it italico ut utar. Pax, pacis, paci, pacem, pace, paces, pacibus, paces, pacem. Plane, pacibus. semper ce. Se semper, semper cio, sed in marcus in non est. In, Ittaque in si... In toto paradigmate. Exempli gratia, o exemple gratia. Si velimus sonare eh, romanum eh, tardum, id est, imperii um, imperi casus imminet nobis fortas dicamus um, e, e si ita uh, pronuntiabimus oportet etiam orthographia orthographia fortasse mutare non possumus litteras singulas sonare in eh, modo italico odierno dicamus It si non marcis no, se marche qui si simpliciter mm. bene e qui si simpliciter regula instituamus mm. mm. pendentem ex numero formarum ex uh, eita, ex, ex numero formarum id est uh, sum, si si ex italica exemplum sunamus eh, ex verbo dicendi mm -hmm. dicimus dico dici dice diciamo dite dico diciamo dice mm -hmm. fiat quia avemus dico dicis dici dicimus dicitis, di sacco multa habemus formas palatalizatas mm -hmm. ergo non uh, Sed in Marcus Pauca, Marci et Marce Et in Marco Pauca, et in Marco Paucas. Ergo non ah, est artificialis. Se, artificialis se fortasse in numero plurali ut qui ad dicitis vos amici, in est amicos esse, um, amici. Se plane um, usus unus est casus. Est unicus mm, casus. Est unicus. Fici, fico, mm, quantum scio, quantum quantum memorare possum. Via mm. fico il fico Idas unus ficus, mm. i fichi, multi multi multi, multi fichi, vel multa ficus. Mm -hmm. uh, amico amici, sed fico fichi, uh, rigo, richi, uh, eccetera Ergo non fit palatalizzati o in, uh, in in plurali numero, sive numero sed uh, et, hoc et hoc confirmatur in hoc scripto eh, ex nescio tertio quarto quinto saeculo ergo eh, ut marcus Marche etiam fico fici amicus mm. amici amici est aliquid eh, irregulare cuius ratione mm, mm, intellego sed audivi quondam mm. magistrum eh, professorem meum cui nomen Paolo di Giovine in mm. universitate studiorum romana eh, qui mi dixit aliquem discipulum suum de hoc tesin an conscripserit an intellexerit qua de causa dicamus amici et non amici eh, mm. utit est in romanensica dialecto amici amici dicimus est non amici. Ok, ita quo. Dico, dico, mm. ita est, yes. esco ca amici mia. amici mei seccio, esco con amici mia. Co amici mia. Ah, per bello. E tu conservatore il mia. <ride> Linguistica, dico. <ride> belle Puto per bello. Que... Analo... per analogia. Puto per per analogia. Tanqua, Marche Ex Marcus. Tanqua, Marche Ex Marcus. Mm. Ergo, mm, non artificialis per se italicus pronunciato est... est artificialis neo quod uh, simplicitatis causa. una ortografia in omnibus formis usurpata est ergo dicimus marce quia scribimus per c litteram et non per c h vel per q ut amicus ille noster nec reprobas des, tercio, nec reprobas liter. marce nec repro non reprobo mm. uh, non reprobo scrivere marce per c'è litua no, eh, Sonare suonare, pronunciare. Sed pronunciare marce. Marce, sed pronunciare marce, sed pronunciare marche, ex paradigmate. Tanquam... ecclesiastici cognosce de mini eclesiastici e, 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 e qui scolastica pronuntiatione in lingua e latina utuntur, ut ut pote Italy et uh, cattolici esempi gratia. I dicunt marce, i dicunt amice i dicunt Ehm um, et cetera, itaque reprobasne an annon. Ego non dico tardai, tardi imperii sonare, sed sonare id quod est vestrum systema. Mm, Ora provas ne difficile, annon. Difficiles, <laughs> difficiles respondere, difficiles respondere qui a schien, si scientificer loquar uh, ita reprobo. Qui a documenta habemus contrari rei, contraria no, rei. Qui scriptor scribebat um, ehm... marche, requesque. Sed etiam, eh, ab exempli gratia... Sed, grazia, sed nunc uh, es regula eh, apud um, daco romano sabo daco rom, romano in romania sonat non che, e, quid vol quod quod italique che uh, che fai quid facis mm. apud romano rom uh, romanianos che che fac non è idest evolutio maior S fit S apud eos it quid ni etiam marce apud tardos romano sonare Apud aliquo. Seputo, in romanica in, in romani orum eh <laughs> <laughs> uh, <laughs> romeno, non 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 In in, eo, in romanorum lingua eh maiore avere palatalizzazione eh, et enim eh, amicul est amicus et, et amici est mm. amici. Ehm mm. um, et etiam credo puto. Mm. Uh, fikul i dest ficum illum mm -hmm. et fici eh, uh, i dest fi, fici mm. fici illi eh, si quis daco romanus me audit et mendam feci queso corrigat um, ergo mm. Correcte. ita Correcte. videmus esse maiorem palatalizzatione daco romanice quia, mm. Uh, ita abemus italiche que ehm, um, factum est che, que, sed non factum est item mm. c eh, quod fit in septentrione Italiae ah, da Romani itenu. che aut mm, uh, ita mm, exempli gratia Colonos uh, in Dacia uh, fortasse mm, puto in Venetia puto in mm. Venetia mm. in mm. Uh, um, quaero qua quaero exemplum mentem eam uh, sed op, optem memones cum uh, coloni in Dacia ex septentrioni uh, ex septentrioni ex exempli gratia exempli gratia mm -hmm. exempli gratia uh, cu secundariam italicae praeservamus ergo ecumic id est heic heic mm -hmm. factum est qui mm -hmm. qui ergo cu mm -hmm. secundaria preservata est etiam ante i et e mm -hmm. in uh, longobardica dialecto veni a chi, a chi vieni a chi vieni chi vieni a quasi eh, ispaniche eh, quasi eh, ispaniche quasi, quasi spaniche. ergo mm. inis regionibus aliquade causa eh, palatalizzati o maior fuit in Italia minor ergo dichimus amici, dichimus, dici eccetera se dicimus qui e digimus uh, che uh, pro quid mm. ergo mh, quantus ex itali e ex italico modo latine eloquendi uh, si paradigma si paradigma erat uh, ex pluribus formis sine palatalizatione palatalizatio non fit et ex converso ergo uh, ut revertar ad quaesitum tuum an reprobem uh, eos pidicant marce. Mm. E sempre il lix sumus in ad in questione. Sumus ne utrum sumus scientifici am politici. Quia omnes <laughs> omnis eh, omnes habet lingua et scientificam et politicam parte. Cum officialis sit lingua ecclesiae latina. Mm habet orthographiam et regulam E secondo la regola est marce, est amice, se mm, si sequamur, est marche, et amiche, etiam, etiam si, dicere volumus, dicere, facere, eccetera. E non scuoque, mm, etiam thun, italiche, palatalizzamus, si plerà eque formae, palatalizzationi aperta, erant, ergo. Uh, faccio facciamo faccia mm. facciano mm -hmm. eccetera uh, ok spia fa faccio, facis facit facimus eccetera ergo si si plura, plurasi si plurasi plurasi su forma palatalizzata e palatalizzamos mm. si non sono non palatalizzamos mm. uh, ergo itaque etiam fortasse pallo difficilius usi. quam homericum sermone re, uh, redintegrare eh, que exempli gratia habemus g la lingua uh, latina quae intra et si dura id est g ego fit apud dacos romanos e iu apud uh, lusitanos e iu apud uh, et quid fit in italia et in hispania erat um, eiu ieiu iu io io apo duos et io apo dispanos et je sal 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 etiam sal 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 ma eh, eh ortografia. Ite quae in mirum ar, a... Ariento vivo. Et ea. Ariento vivo. Sì, si, per belle. Mm. Nesquie ma ego stepene habio um, aliquo proposia quia nunc maxima confusione nostris miselis regionaris acta e pro, ah, ma, pro <laughs> mente fingo facile Usi, sì, proponendum uh, nobis um, aliquot uh, consilia puto itque in uh, proxima parte uh, quin facimus istu dides quomodo qui velimus et duo dego velimus sonare romanum o romanum quid significat quomodo um, quae consilia possimus dare auscultati tantibus et um, faciamus in proxima parte quid putas mm, bene, faciamus Bene, itaque nunc um, vale dicimus gratias et eh, et, itrum ad ritno biscum in proxima parte. Valete. Felicite arrengerite.